מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"א עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ס"א עמוד א' די לעצטע שורה. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט א מחלוקת צווישן ר' מאיר, ר' אלעזר מיט ר' שמעון, אזא סארט פאל. די כהן שטייט אין קדשי קדשים און ער האלט אינמיטן שפריצן, לאמיר זאגן די דם הפר. צו ער שטייט פארן פרוכת און ער האלט אינמיטן שפריצן די דם השעיר. צו ער שטייט פאר'ן קליינעם מזבח, די מזבח הזהב, און דארטן לייגט ער די מתנת דם. און וואס געשעט איז, אינמיטן גיסט זיך עס אויס. לאמיר זיך פארשטעלן, ער האלט דא מיטן שפריצן, אחת, אחת למעלה ושבע למטה, דאס הייסט ער ציילט, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אחת וארבע, און ס'גיסט זיך אים אויס. לאמיר דא רעדן, לאמיר זאגן דעם פר. ביי אחת וארבע האט זיך אויסגעגאסן דעם פר. האבן מיר געזאגט די הלכה איז, ער מוז דאך ווייטער מאכן די הזאות, איז אוודאי האט נישט קיין דם יעצט, גייט ער איבערשעכטן נאכאמאל א פרישן פר, דאס איז קלאר. יעצט ווען ער קומט אריין אין קדשי קדשים, און ער איז גרייט יעצט צו גיין ווייטער שפריצן פונעם דם הפר, וואס טוט ער יעצט? הייבט אן נאכאמאל אחת, און ער גייט נאכאמאל די גאנצע זאך איבער, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלוש, אדער ניין, ער מאכט פשוט ווייטער פון ווי ער האט געענדיגט, פריער האט ער געשפריצט ביז אינמיטן אחת וארבע, גייט ער ווייטער, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע, און איז גרייט צו ווייטער גיין מיטן עבודה. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט, דאס איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר, ר' אלעזר מיט ר' שמעון. ר' מאיר האט געהאלטן, די תורה זאגט אונז, וכיפר אהרן על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכפורים אחת בשנה. זאגט ער, די תורה זאגט אונז דא, די חטאת הכפורים, אז ס'איז נאר דא איינס פון דעם. די בהמה וואס געבט מיר דא א כפרה, פון דעם וועט נאר זיין איינס. און ווען איך שטיי אין קדשי קדשים, און איך גיי שפריצן דעם דם הפר, קען נאר זיין איין פר וואס פון דעם נוץ איך דעם דם. און פאר דעם, אפילו דו האסט שוין געמאכט אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, אחת וארבע, אבער אויב האט זיך עס יעצט אויסגעגאסן, און דו האסט געברענגט א פרישן בהמה, דארפסטו צוריק אנהייבן, ווייל די תורה זאגט מיר ס'קען נאר זיין איין בהמה, חטאת אחת, ס'קען נאר זיין איין בהמה. און פאר דעם זאגט ער, דו האסט זיך אויסגעגאסן, קום צוריק אריין און הייב אן פון פריש די גאנצע שפריצן פון אנהייב פון אחת און גייסט נאכאמאל ציילן אלע הזאות. רבי אלעזר מיט רבי שמעון געהאלטן ניין. ווען ער קומט צוריק אריין אין קדש קדשים, יא די תורה זאגט מיר די ווארט אחת כאילו אז דאס גייט אויף די אויף חטאת הכיפורים אחת, אבער ס'מיינט נישט די בהמה, ס'מיינט די חיטוי, דעם שפריצן פון דעם קען נאר זיין איינס. און פארדעם ווען איך שטיי און איך גיי שפריצן, לאמיר זאגן די דם הפר אינעווייניג קדשי קדשים, ס'קען נאר זיין איינמאל איין אחת, ס'קען נאר זיין איין אחת ואחת, ס'קען נאר זיין איין אחת ושתיים, אחת ושלוש, ס'קען נאר זיין איינס פון דעם. איז יעצט אפילו די בלוט האט זיך אויסגעגאסן און דו האסט געדארפט איבערשעכטן, קענסט נישט גיין איבערשפריצן דאס וואס דו האסט שוין געמאכט, ווייל ס'קען נאר זיין חיטוי אחת, פון יעדע הזאה קען נאר זיין איינס. איז פאר דעם ווען דו קומסט יעצט, קומסט צוריק אין קדשי קדשים, דו ביסט גרייט אויף ווייטער צו מאכן, מאך פשוט ווייטער ווי דו האסט געענדיגט. האסט געענדיגט, האסט געמאכט פריער ביז מיט אחת וארבע, פיין, גיי יעצט ווייטער מאכן, אחת וחמש, אחת ושש, אחת ושבע. דאס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר, ר' אלעזר מיט ר' שמעון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן אזא הלכה, אשם מצורע ששחטו שלא לשמו. אזא אינטערעסאנטע סארט פאל. אונז האבן דא א מצורע, ער איז גרייט יעצט זיך מטהר צו זיין, ס'איז אנגעקומען די אכטע טאג, ער קומט אריין אין בית המקדש, די ערשטע זאך וואס ער דארף מקריב זיין איז א קרבן חטאת, דאס האט ער מקריב געווען, צווייטע זאך איז, ער דארף ברענגען א קרבן אשם, ער קומט צו צום כהן, און ער זאגט פאר'ן כהן, דא האסטו מיין קרבן אשם, איך בעט דיך זיי עס מקריב פאר מיך. יעצט, וואס דארף מען טון בעצם מיט דעם קרבן אשם? מען דארף שעכטן די בהמה, מען דארף אויפכאפן דאס בלוט, פון דעם בלוט גיי איך שפריצן אויפן מזבח אזוי ווי א חטאת, אחוץ דעם דארף איך אויך נעמען פון דעם בלוט, גיין לייגן אויף די אויער, אויף די סאם און אויף די toe פון דעם מצורע. אחוץ דעם דארף איך אויך ברענגען א לוג שמן, פון דעם לוג שמן שפריצט מען זיבן מאל אקעגן די קדשי קדשים, שפעטער לייגט מען פון דעם שמן אויף זיין אויער, זיין toe און זיין סאם, און שפעטער די רעשט גיסט מען אויפן קאפ פון די מצורע. יעצט דא געשען א אינטערעסאנטע מעשה. דער מצורע קומט צום כהן און ער זאגט אים דא האסטו מיין אשם, דא האסטו אלעס, לאמיר גיין מאכן די procedure, איך וויל איך וויל זיך מטהר זיין. יעצט דער כהן, דער אויבער חכם, בשעת'ן שחיטה טראכט ער, דער שעכט איך לשם עולה, אדער דער שעכט איך לשם שלמים, און ער מאכט א שווייג דערפון, ער זאגט נישט קיין ווארט, און ער גייט ווייטער מיט די עבודה, קבלת הדם, ער גייט צו צום מזבח און ער גייט שפריצן דארטן, מען גייט לייגן דעם דם אויפן מצורע אליינס, אויף זיין אויער, זיין סאם, זיין thumb, זיין toe, פיין, אלעס געמאכט, יעצט קומט ער צו אים און ער זאגט אים, איך וויל דיר עפעס זאגן, דו ווייסט, דו האסט מיר געבעטן צו מאכן דא א קרבן אשם, אבער איך האב אינזין געהאט קרבן עולה, קרבן שלמים, דאס איז געווען דא מיין כוונה. וואס טו איך יעצט? יעצט וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי, די הלכה פון דעם קרבן איז אז די קרבן בלייבט א קרבן אשם, דאס הייסט די מחשבה פונעם כהן האט נישט געטוישט דעם בהמה צו א קרבן עולה צו א קרבן שלמים, דאס איז קלאר, דאס בלייבט א קרבן אשם. נאר וואס, דער איד, קיין כפרה האט ער נישט געהאט, ווייל ס'מוז זיין די ריכטיגע מחשבה פונעם כהן. דאס הייסט, מ'קען ווייטער מקריב זיין די קרבן גאנץ נארמאל ווי א קרבן אשם. און פארקערט, אפילו דא, ביי די אשם, דארף מען ברענגען נסכים, וואס דאס איז א שפעציעלע דין פאר מצורע, דארף מען דאס טאקע גיין טון. דאס הייסט די בהמה בלייבט א אשם. נאר די מצורע, קיין כפרה האט ער נישט געהאט. די שאלה איז יעצט וואס טו איך מיט אים? גייט ער יעצט ווייטער? קען ער האבן? וואס טוט ער דא? די שאלה איז אזוי, די תורה זאגט אונז, ולקח הכהן את הכבש האחד. יעצט, קען איך אים גיין ברענגען א פרישע בהמה? קען איך אים ברענגען א נייע א נייע א נייע בהמה וואס דאס וועט זיין זיין קרבן? אדער ניין? די תורה זאגט מיר פאר די קרבן אשם, ולקח הכהן את הכבש האחד. ס'קען נאר זיין איינס דא. איך גיב דיר איין chance כדי צו קענען ברענגען דיינע קרבנות. און פאר דעם אז דער כהן האט דא געמאכט א mess, ער האט געהאט די פאלשע מחשבה, האט ער דיר קאליע געמאכט, און יעצט ביסטו אויסגעשפילט. יעצט די שאלה איז, ווי אזוי קוק איך אן די ערשטע קרבן וואס מען האט דא מקריב געווען? און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, באנו למחלוקת ר' מאיר ור' אלעזר ור' שמעון. דאס איז יעצט זיין תולה אויף די מחלוקת ר' מאיר ר' אלעזר ור' שמעון וואס מען האט ביז אהער געשמועסט, און די גמרא שמועסט עס אויס. ר' מאיר דאמר יביא אחר ויתחיל בתחילה. ר' מאיר וואס זאגט ביים דם, יא דו האסט געברענגט פרישע דם, פיין, אבער הייב אן נאכאמאל אינגאנצן פון פריש, הייב אן נאכאמאל אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, הייב אן גאנץ פון פריש נאכאמאל, האט ער פארשטאנען, איך הייב אן פון פריש ווייל וואס איך האב געמאכט ביז יעצט איז גארנישט, די ערשטע פר וואס זיין בלוט האט זיך אויסגעגאסן איז גארנישט בטל מבוטל. אויב אזוי קען איך יעצט ברענגען א פרישע בהמה, און דאס איז מיין ערשטע בהמה, דאס איז מיין איינציגסטע און די ערשטע בהמה. איי איך האב פריער עפעס געמאכט? יא אבער דאס איז בטל געווארן. און אויב אזוי הכא נמי יביא אחר וישחוט, אויב אזוי דא אויכעט ביי מצורע, יא טאקע מען האט דא מקריב געווען א קרבן אשם, אבער איך האב דאך נישט געהאט קיין כפרה, אז איך האב נישט געהאט קיין כפרה קען איך ignore ן דאס, ברענג איך א צווייטן, די צווייטע שרייבט איבער די ערשטע, האב איך דא נאר אחת. פיין נישט קיין שום פראבלעם, זאגט אים דער איד צום כהן, שכוח פאר דיינע פראבלעם וואס דו האסט מיר דא געמאכט, דו גיי דיך פון דא, איך וועל מיר ברענגען א פרישע קרבן אשם, איך וועל מיך מסדר זיין, און ער קען זיך אזוי מטהר זיין. נאר לר' אליעזר ור' שמעון שאומרים במקום שפסק משם הוא מתחיל, אבער לפי ר' אליעזר מיט ר' שמעון, וואס זיי האבן פארשטאנען, די הזאות וואס איך האב געמאכט ביז יעצט, די אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת ושלש, אחת וארבע, דאס ווערט נישט פארלוירן, דאס בלייבט דא, און פאר דעם קען איך נאר יעצט ווייטער מאכן פון דא און ווייטער. איז פשט איז וואס איך האב געטון ביז יעצט האט עפעס א חשיבות, האט עפעס א זאך. און אויב אזוי, אז די תורה זאגט מיר את הכבש האחד ס'קען נאר זיין איין קרבן אשם, איין קרבן אשם האב איך מקריב געווען, יעצט איך האב נישט געהאט קיין כפרה דערמיט, ס'האט נישט געארבעט פאר מיך, אבער א קרבן אשם האב איך מקריב געווען. און אויב אזוי אין לו תקנה. איז ער אויסגעשפילט. אין לו תקנה. ער קען יעצט גארנישט טון. יעצט אסאך וואונדערן זיך אויף דעם רבינו חננאל, תוס' שנים, וויאזוי קען עס זיין? למעשה האט ער דאך נישט געהאט קיין כפרה. און אויב אזוי וואס פאר צושטעל איז דאס? און פאר דעם ווילן זיי האבן א צווייטע גירסא אינגאנצן און זאגן אשם מצורע וואס האט זיך אויסגעגאסן דאס בלוט, ממש די זעלבע שאלה, אזוי ווי דארט האט זיך אויסגעגאסן דאס בלוט, דא האט זיך אויסגעגאסן די בלוט, און דאס איז די זעלבע מחלוקת דא צווישן ר' מאיר ר' אלעזר מיט ר' שמעון, קען איך צוריק אנהייבן פון פריש? אדער ניין איך קען נישט צוריק אנהייבן פון פריש? איז על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו אונזערע גירסא. האבן מיר דא א אשם מצורע וואס די כהן האט עס פאלש גע'שחט'ן, און איך זאג אים, ווענדט זיך לפי וועם מען גייט, לפי ר' מאיר קען איך ברענגען א פרישע בהמה, ווייל איך קען cancel ן די אלטע, און וואס איך גיי יעצט מאכן גייט איבערשרייבן די ערשטע, אויב אזוי האב איך את הכבש האחד. מה שאין כן לפי ר' אלעזר מיט ר' שמעון, ביסטו אויסגעשפילט, קענסט נישט ווייטער גיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מתקיף לה רב חסדא, פרעגט רב חסדא א קשיא פון רבי מאיר, דו רבי מאיר זאגסט, מען קען צוריק איבערמאכן, מען קען מאכן א פרישע אשם, איין מינוט וויאזוי קען עס זיין, והא אותו כתיב, די תורה זאגט אונז והקריב אותו לאשם, די אותו מיינט דאס וואס דו האסט פריער געמאכט די תנופה מיטן לוג מיטן אשם מיט אלעס צוזאמען די לוג שמן אלעס צוזאמען האסטו געמאכט תנופה, די בהמה דאס מוזטו גיין מקריב זיין, וויאזוי קענסטו גיין ברענגען א פרישע בהמה יעצט? פאר דעם פרעגט א קשיא אויף ר' מאיר, און די גמרא ענטפערט קשיא, זאגט די גמרא okay איך האב שוין געהערט אזאנס, פיינע קשיא מען וועט טרעפן א תירוץ אויף דעם, דאס פרעגט נישט אפ שיטת ר' מאיר. ר' מאיר האלט ווייטער זאלסטו וויסן, איך קען ברענגען א פרישע בהמה, איך וועל ברענגען א פרישע אשם, און מיט דעם האט ער זיך זיין טהרה, מיט דעם האט ער זיך זיין כפרה, און ער קען גיין עסן קדשים גאנץ נארמאל. מה שאין כן לפי ר' אלעזר מיט ר' שמעון. איז ער stuck דא, ער קען זיך נישט מטהר זיין, ער וועט נישט קענען עסן קיין קדשים. זאגט די גמרא אז תניא כוותיה דרבי יוחנן. איך וועל דיר ברענגען טאקע איינע וואס א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר טאקע ווי רבי יוחנן האט יעצט געזאגט אז ס'איז דא א שיטה, שיטת ר' מאיר, אז מ'קען צוריק אנהייבן, מ'ברענגט א פרישע אשם און די זאך איז ארלעדיגט. ווי זעה איך דאס? ווייל איך האב א ברייתא. די ברייתא זאגט מיר אזוי. אשם מצורע ששחטו שלא לשמו. אונזער פאל, די אשם פון א מצורע וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו, או שלא נתן מדמו לגבי בהונות. אדער מ'האט נישט געלייגט על גבי בהונות, מ'האט נישט געלייגט פונעם דם אויפן thumb פונעם מצורע, הרי זה עולה לגבי מזבח, קען איך עס ווייטער ארויפלייגן אויפן מזבח, וטעון נסכים. הגם א נארמאלע אשם דארף נישט האבן קיין נסכים, דאס פארשטייט זיך איז א אשם פון א אשם פון א מצורע, און איך גיי יא מקריב זיין די נסכים, סולת בלולה בשמן, יין, דאס אלעס גיי איך מיט מקריב זיין, ווייל דאס בלייבט א קרבן פון א אשם, א אשם מצורע. יא דער מצורע ער פערזענליך ער וועט נישט האבן קיין כפרה דערפון, אבער אשם מצורע איז עס יא, וצריך אשם אחר להכשירו. זאגט מיר די ברייתא זייער קלאר, וואס די עצה? ברענג א פרישע. אז דו זעסט דאך קלאר פון די ברייתא, די ברייתא זאגט מיר ברענג א פרישע, זע איך קלאר ווי די ברייתא האט געהאלטן, ס'איז פיין, מ'האט געמאכט א טעות, די כהן האט פאלש אינזין געהאט, פיין ס'מאכט נישט אויס, ער ברענגט א פרישע, אזוי ווי רבי מאיר האט געזאגט, און די זאך איז ארלעדיגט און אלעס איז okay. זאגט די גמרא יעצט אבער ורב חסדא אמר לך רב חסדא זאגט ניין. מאי צריך צריך ואין לו תקנה. דו האסט פאלש פארשטאנען דא די ברייתא. די ברייתא זאגט דא נישט אז ס'איז אלעס okay מען קען איבערמאכן א פרישע אשם. די ברייתא זאגט דיר נאר זאלסטו וויסן אז מען דארף ברענגען א פרישע. די אשם מצורע ששחטו שלא לשמו, וואס דארף איך טון? איך דארף גיין וצריך אשם אחר להכשירו. אבער נישט אז דאס איז א ראיה אז טאקע אה ברענג א פרישע, די ברייתא זאגט דיר נאר יא מען וואלט געדארפט, אבער מען קען נישט, די תורה זאגט עס איז כבש אחד. און פאר דעם טענה'ט ער, די ברייתא איז נישט קיין ראיה ווי רבי מאיר אז מען קען איבערברענגען א פרישע בהמה, די ברייתא זאגט דיר נאר די לשון וצריך, מען וואלט געדארפט. קענען טוהן? ניין קענסט עס נישט טוהן, ווייל מען קען נאר ברענגען איין אשם. און פון דעם זאגט ער, די ברייתא איז נישט קיין ראיה, פארקערט די ברייתא זאגט פארקערט, די ברייתא זאגט מען זאלסטו וויסן מען קען גארנישט טוהן. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, ותני תנא צריך ואין לו תקנה, ס'איז עפעס א נארמאלע לשון, די תנא זאל רעדן אזא סארט לשון, כאילו, מ'דארף טוהן אזוי און אזוי, יא אבער למעשה קען מען נישט, וואס הייסט? דאס איז א נארמאלע לשון? אויף דעם זאגט די גמרא אין יא, מ'זעהט נאך אנדערע פלעצער אויך אזוי. והתניא, איך וועל דיר טאקע ברענגען א ראיה, אז נזיר ממורט. וואס איז אז איך האב א נזיר וואס האט בכלל נישט קיין האר, זיין גאנצע body בכלל נישט דא קיין האר גארנישט. די תורה זאגט אונז ביים נזיר, ער האט געענדיגט זיין נזירות, לאמיר זאגן זיין דרייסיג טעג האט ער געענדיגט, זאגט אונז די תורה, וגילח הנזיר פתח אוהל מועד את ראש נזרו, ולקח את שער ראש נזרו ונתן על האש אשר תחת זבח השלמים. דאס הייסט די תורה געבט דיר א מצוה, זאלסטו וויסן דו דארפסט דיך שערן, די אלע דיינע האר דארפסטו דיך שערן. אחוץ דעם זאגט מיר די תורה ווי אזוי דארף איך זיך גיין שערן, זאגט מיר די תורה אזוי, כל ימי נזרו, ווי לאנג ער איז, כל ימי נדר נזרו, ווי לאנג ער איז א נזיר, תער לא יעבור על ראשו, ער טאר זיך נישט האבן קיין תער, א גאל מעסער, טאר ער נישט ארויף גיין אויף זיין קאפ. אבער דאס איז נאר עד מלאות הימים אשר יזיד לה'. אבער איינמאל ס'איז אריבערגעגאנגען דאס, פארקערט דעמאלטס מוז ער נוצן א תער. דאס איז די הלכה ער מוז נוצן א תער, ער מוז נוצן א גאל מעסער, און דאס איז א חלק פון זיין טהרה נאך די דרייסיג טעג ווען ער געענדיגט זיין נזירות. יעצט האב איך דא א נזיר וואס האט בכלל נישט קיין האר, פון קאפ ביז פיס דער האט נישט קיין האר. איז יעצט בית שמאי אומרים צריך העברת תער, זאגט בית שמאי, okay, מען דארף נעמען א תער, און מען דארף עס איבערגיין זיין body. און בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, אין צריך העברת תער. וואס ווילסטו טון יעצט? ער האט נישט. לאז אויס דעם step, און קענסט פשוט גיין ברענגען דיין קרבנות. ורמי רב אבינא, און רב אבינא האט מסביר געווען וואס זאגט די שיטת בית שמאי, זיי זאגן אזוי, מען דארף איבערגיין מיט א גאל מעסער, וואס הייסט ער האט דאך נישט קיין האר? נאר וואס כשאומרים בית שמאי צריך, מיינט עס צריך ואין לו תקנה, מיינט דאס אז צריך, אבער וואס זאל מען טון, דער האט דאך נישט קיין האר קען איך עס נישט טון, און אויב אזוי דער מצורע, דער נזיר, ער שפילט ער איז יעצט אויסגעשפילט. זע איך דא ווייטער די זעלבע געדאנק, ס'דא אזא מושג פון צריך, די ברייתא נוצט זיך אין אזא פאל אין אזא לשון, מען דארף עפעס טון, כאטשיג וואס למעשה קען מען דאס נישט טון. און דאס זע איך קלאר ווי ער דא רבי אבינא האט דא אויסגעטייטשט די ווערטער אז בית שמאי זיי זאגן יא צריך, אבער צריך מיינט נישט אז מען דארף עס טון. און אויב אזוי די זעלבע זאך אויפן ברייתא פארדעם, ס'דא אזא מושג, זאגט רב חסדא, ס'דא אזא מושג אז צריך, אבער צריך ואין לו תקנה. זאגט אבער די גמרא פליגא דרב פדת, רב פדת האט אינגאנצן אנדערש פארשטאנען די ברייתא. דו זאגסט מיר דא אז שיטת בית שמאי איז אז דער שפילט דער איז אויסגעשפילט, ער קען גארנישט טון. אבער זאלסטו וויסן רב פדת איז נישט מסכים מיט דעם. דאמר רב פדת בית שמאי ורבי אלעזר אמרו דבר אחד. אז בית שמאי מיט רבי אלעזר זיי האבן איין שיטה. און די שיטה איז בעצם א מחלוקת וואס מען זעט עטליכע מאל אין שס. די שאלה איז אזוי. ווען איך זאל האבן א פסוק ווי דא לאמיר זאגן, די תורה זאגט מען דארף גיין זיך שערן מיט א גאל מעסער. יעצט דער קען נישט, ער האט דאך נישט קיין האר. קען איך יעצט מאכן א פעולה וואס איז ענליך ווי דאס? דאס הייסט, לא בעינן קרא כדכתיב, מוז איך נישט אויסטייטשן דעם פסוק הונדרעט פראצענט, אז איך קען נישט קען איך נישט, נאר איך קען אביסל אוועקגיין פון דעם, איך קען א משהו משנה זיין, אדער ניין איך קען דאס נישט טון. און אויף דעם זאגט רב פדת, זאלסטו וויסן רבי אלעזר מיט מיט בית שמאי זיי ביידע האלטן אז לא בעינן קרא כדכתיב, איך קען זיך אביסל א משהו אוועקרוקן, איך קען טון א משהו אנדערש. און פאר דעם טייטש איך דא אויס אזוי, בית שמאי הוא דאמרן, בית שמאי האט שוין געזאגט זייער פסק, זאלסטו וויסן מען דארף איבערגיין מיט א גאל מעסער. און רבי אלעזר, ער האלט אויך אזוי, יא ביסט גערעכט מען טוט גארנישט אויף, אבער נעם פשוט א גאל מעסער און גיי איבער דעם קאפ, גיי איבער דעם body אפילו דו טוסט גארנישט אויף, אפילו ס'שניידט גארנישט, זאלסטו עס נאכאלץ טון. און דאס זעה איך אויך קלאר אין רבי אלעזר. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט א משנה וואס רבי אלעזר זאגט, די ערשטע קומט תנא קמא, תנא קמא זאגט אין לו בוהן יד ובוהן רגל אין לו טהרה למות. איינער וואס האט נישט קיין בוהן רגל, האט נישט קיין בוהן יד, וואס זאל איך יעצט טון, איך קען נישט גיין שפריצן די דם אויף אים, איך קען נישט שפריצן אויפן שמן, פיין, דו ביסט אזא סארט מענטש ביסטו אויסגעשפילט, אזוי זאגט תנא קמא. פארוואס? ווייל זיי האבן געהאלטן אז די תורה זאגט מיר מען דארף גיין שפריצן פונעם דם, מען דארף גיין שפריצן פונעם אויל, על בוהן ידיו, מוז דארטן זיין א בוהן ידיו, וואס נישטא איז נישטא, פיין, קענסטו גארנישט טון ביסטו אויסגעשפילט. מה שאין כן רבי אלעזר אמר רבי אלעזר זאגט ניין, נותן על מקומו ויוצא. לייגסט פשוט אויפן פלאץ ווי עס וואלט געדארפט זיין בוהן ידיו, לייגסט עס אויפן פלאץ ווי עס וואלט געדארפט זיין בוהן רגליו. דאס הייסט אפילו די תורה זאגט מען לייג עס אויף דעם, מיינט נישט די תורה לייג עס אויף דעם און אז ער האט נישט בלייבט ער אויסגעשפילט. ס'מיינט נאר צו זאגן דאס וואלט געווען דער פלאץ, אז דו האסט נישט גיי צום נאנטסטע פלאץ וואס איז דא דארטן. און רבי שמעון איז אויך מסכים צו דעם, רבי שמעון אומר אם נתן על שמאל יצא. פיין, ענדערש מאך אז דו האסט אויפן לינקע זייט האסטו יא בוהן ידיו, מאך עס אויפן לינקע זייט, איי תורה זאגט מיר רעכטס, פיין, קענסטו אביסל משנה זיין ווייל רעכטס קען ער דאך נישט קענסטו לייגן לינקס. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, בעצם בית שמאי וואס זיי זאגן דא זאגן זיי טאקע, דו גיי יא מאכן, און דו בלייבסט נישט אויסגעשפילט, נישט אזוי ווי רב פדת האט געוואלט זאגן אה דו בלייבסט אויסגעשפילט, ניין, ס'איז דא א וועג ווי דו קענסט זיך מסדר זיין, וואס דו זאלסט טון איז, טו די נאנטסטע זאך וואס דו קענסט טון דערצו. זאגט די גמרא אז תנו רבנן ולקח מדם האשם, די תורה זאגט אונז ולקח מדם האשם. יעצט, נארמאל ווען די תורה זאגט מיר אזא לשון ולקח הכהן מדם האשם, און שפעטער דארפסטו עס לייגן על תנוך אוזנו המטה הימנית ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית, זאגט ער נארמאל ווען די תורה זאגט מיט די ווארט ולקח מיינט דאס מען רעדט פון דם, ווי רש"י זאגט יעדעס מאל ולקח שטייט לגבי דם מיינט עס מען זאל גיין צום בהמה און אויפכאפן דאס בלוט directly פון דארטן. און אויב אזוי זאגט ער יכול בכלי, וואלט איך געמיינט, פיין איך דארף יעצט האבן דא דם, און מיטן דם גיי איך שפעטער נישט שפריצן אויפן מזבח, איך גיי עס לייגן אויפן בוהן ידיו, בוהן רגליו און אויפן אויער פון אים. וואלט איך געמיינט כאפ עס אויף מיט א כלי, תלמוד לומר זאלסטו וויסן ניין, ונתן. די תורה זאגט אונז ונתן דארפסט עס לייגן. מה נתינה בעצמו של כהן, אזוי ווי די נתינה מאכט די כהן מיט דעם וואס ער לייגט עס ארויף אליינס, און דאס לערן איך אויס פון די לק שמן וואס דארט שטייט קלאר באצבעו, לערן איך עס ארויס אז דא אויך ווען איך לייג דעם דם אויף אים מאך איך עס מיטן פינגער, איך מאך עס מיטן כהן אליינס נישט דורך א כלי. און בין איך דיר מחדש זאלסטו וויסן, אף לקיחה בעצמו של כהן. זאלסטו וויסן ווען דו גייסט דא אויפכאפן בלוט, כדי צו קענען לייגן פון דעם בלוט אויפן מצורע, מוזטו עס אויפכאפן מיט די האנט אליינס. נאר ויכול איך וואלט קען מיינען אף למזבח כן, אפשר איז דאס אויך פאר די מזבח אזוי, א שפעציעלע הלכה ביי אים, ווען דו גייסט אויפכאפן דאס בלוט, ווען דו גייסט וועלן שפריצן אויפן מזבח, נארמאל כאפט מען אויף דאס בלוט מיט א כלי שרת, יעצט וועסטו עס מאכן מיט די הענט, גייסט מיט די הענט צו צום בהמה און אזוי כאפסטו אויף דאס בלוט כדי צו קענען שפעטער שפריצן אויפן מזבח. אויף דעם זאג איך דיר ניין, תלמוד לומר כי כחטאת האשם הוא, די תורה גלייכט צו די אשם צום חטאת, מה חטאת טעונה כלי, אזוי ווי א חטאת ווען איך כאפ אויף דאס בלוט כדי צו קענען שפריצן אויפן מזבח מאך עס מיט א כלי, אף אשם טעון כלי, אזוי אויך די אשם ווען איך גיי אויפכאפן פאר מזבח'ט וועגן, דארטן מאך עס מיטן כלי. נמצאת, פירט די גמרא אויס, אתה אומר אשם מצורע, שני כהנים מקבלים את דמו. ביים אשם פונעם מצורע, קומען צוויי כהנים וואס גייען דארט מקבל זיין דאס בלוט. נארמאל ווען איך מאך די שחיטה, שטייט איין כהן דארט און ער כאפט אויף דאס בלוט מיט דעם גייט ער צום מזבח. נאר דא מוז איך דאך טון נאך א פעולה, מוז איך האבן נאך א כהן דארטן. און פאר דעם די צוויי כהנים זענען מקבל דעם בלוט אבער אויף צוויי פארשידענע וועגן, אחד ביד ואחד בכלי, איינער מאכט עס מיט די האנט און איינער מאכט עס מיטן כלי. זה שקיבל בכלי בא לו אצל מזבח, דער וואס כאפט עס אויף מיטן כלי, ער דארף מאכן נארמאלע הזאות אויפן מזבח, איז ער כאפט עס אויף מיטן כלי און ער גייט צום מזבח און גייט שפריצן דארטן. וזה שקיבל ביד, בא לו אצל מצורע, און דער צווייטער גייט דארט צו בהמה און ער כאפט אויף אין זיין האנט בלוט, און פון דעם גייט ער צום מצורע און ער לייגט עס אויף זיין אויער, זיין toe און זיין thumb, און מיט דעם האט יענער זיין כפרה און זיין טהרה.